Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Towson Kamalata. Poyamba mitu ya nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa Amalawi kuti apititse patsogolo chikhalidwe kudzera mu ntchito zaluso. Apolisi mdziko muno achenjeza kuti amanga wina aliyense amene adziyambitsa ziwawa pa ndale. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Dedza Dynamos ili pamwamba pa matimu onse mu TNM Super League patatha sabata yoyamba ya mpikisanowu. Takulandirani nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa Amalawi kuti apititse patsogolo chikhalidwe kudzera mu ntchito zaluso. Dr. Usi ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa phwando la mayimbidwe la Thai Green ngati mbali imodzi yokondwerera luso komanso kulimbikitsa umodzi mdziko muno. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripotili. Poyankhula kuphwandoli lomwe adalikonza ndi cholinga chothandiza oyimba Thai Green yemwe nyumba yake idapsa posachedwapa, Dr. Usi analimbikitsa chikhalidwe chomwe Amalawi amadziwika nacho chothandizana pa nthawi ya mavuto. Dr. Usi analimbikitsanso Amalawi kuti nkofunika kusunga chikhalidwe cha dziko lino chomwe mwazina chimadziwika ndi nyimbo komanso magule monga mbwiza zomwe zimasiyanitsa dziko la Malawi ndi maiko ena. When you talk about culture is what we are. Yes. How we do things. Kumakhala okakamira chikhalidwe chako ndikuthokoza nonse amene mwabwera pano. Mtima kungomva kuti zathu zamuchitikira ngati zimenezi ndikubwera kuti tikhale naye. Yes. That in itself ndicho ndichona kuti Mulungu wakumwamba akudalisani. M'mawu ake oyimba Limbani Kalirani yemwe amadziwika kuti Thai Green anayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kamba kuonetsa mtima wodzichepetsa komanso wokonda aluso zomwe anati ndi chilimbikitso kwa oyimba mdziko muno. Aonetsa umunthu wawo. Kwa ine ndimathokoza kuti akuchoka pasi pa mtima panga ino ndi udindo umene mulili kudzichepetsa ndithu kubwera kudzakhala nafe kusangala ndithu kuvina tavina limodzi ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Kwa ine nkuthokoza komanso ndifuna ndithokoze wina aliyense amene wabwera kuno tsiku la lero. Mwatenga ndalama zanu, mwatenga nthawi yanu mwabwera kuno, koma ndithu mmene mukuonera mkati mu artist onse amene abweranso ayimba bwino kwambiri. Event imene yakhala event yopambana kwambiri, yakhala event yonena kuti ineyo yandithetsa chonena. Kuphwando la nyimboli kudali woyimba ambiri monga Lulu, Gidesi Chalamanda komanso Lawi kungotchula ochepa chabe. Phwandoli linachitika pamutu woti kuchoka kuphulusa ndipo adalikonza ndi cholinga chobwezeretsa katundu wa mnyumba wa ndalama zokwana pafupifupi 50 miliyoni kwacha yemwe adapsa pa ngozi ya moto posachedwapa. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapempha anthu komanso makampani kuti agwire ntchito limodzi poonetsetsa kuti zinyalala akuzitaya malo oyenerera. Poyankhula pokhazikitsa pulojekiti yotchedwa Zamakono yomwe akuyigwira ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse, mfumu ya mzindawu a Esther Sagawa ati kugwirana manja kutha kuthandiza kukhala ndi mzinda wokongola komanso waukhondo. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. Malinga ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe pakadali pano, mzindawu uli ndi anthu oposa 1.2 miliyoni ndipo chiwerengerochi chikuyembekezeka kupitirira kukwera. Izi zikutanthauza kuti zinyalala zipitirira kuchuluka zomwe zapangitsa kuti akhazikitse ndondomeko yopezera mayankho avutoli. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa ati udindo woonetsetsa kuti zinyalala zikusamalidwa bwino si wa konsolo yokha. Iwo ati aliyense okhudzidwa akuyenera kutenga nawo mbali posamalira zinyalala kuti mzindawu ukhale wooneka bwino komanso anthu akhale otetezeka.
tikamata zinyalala tisayembekezere kuti ndi city council vuto la city council koma ndi vuto la ifeyo imene mwina pachizungu tikuzeza kuti my waste my responsibility. Nde msonkhano wathu walero kapena mkumano wathu walero tinali ndi ma stakeholders osiyanasiyana, adindo osiyanasiyana munomo mu city amene amayikapo ndemanga kuti kodi tichite bwanji, tiyende bwanji kuti mzinda wathu ukhale wa ukhondo komanso ukhale mzinda umene ifeyo tikhoza kukomera kuti tikhoza kukhalamo. Mkulu woyang'anira kagwiridwe ka ntchito ku bungwe loona kuti zinyalala sizikupezeka paliponse la West Advisors a John Chome ati ngakhale lamulo limati makonsola akuyeneka kugwira ntchitoyi ambiri alibe kuthekera, ndipo iwo ati ndikoyenera kugwirana manja poonetsetsa kuti zinyalala zomwe zili paliponse mu mzindawu zachotsedwa komanso kwasiyidwa kumalo oyenera. Fupi matano kwana 600 azinyalala mwa matano amenewa only 15% ndi amene amatoleredwa ndikupita nawo kuntaya, koma 85% ndi amene tikumaona misewu kapena misinje kapena madreni kapena malo ena aliwonse kumene anthu angotaya mwazisawa wa zinyalala zimene zikumabweretsa mavuto ngati matenda komanso kusekeka kwa madreni odusa madzi. Msonkhanowu omwe unabweretsa pamodzi mabungwe othandiza dziko lino, mabungwe oyima paokha, nthambi za boma ndi maunduna osiyanasiyana komanso ochita malonda. Cholinga chake kunali kufuna kupititsa patsogolo ukhondo mu mzindawu komanso kukwaniritsa masomphenya okhala ndi matawuni okongola pofika chaka cha 2063. Mkulu wa polisi mdziko muno Amerine Yoram achenjeza kuti apolisi mdziko muno amanga wina aliyense amene aziyambitsa ziwawa pandale. Mkulu wa polisiyu wayankhula izi pa msonkhano ogawana uthenga okhudzana ndi nkhani za nkhanza zosiyanasiyana omwe unachitikira kwa jenda mboma la Mzimba. Henry Haukea ali ndi zambiri mu ripotili lomwe akuwerenga ndi Rudoviko Nyirenda. Mwambowu unayambika ndi ulendo wa ndawala ofalisa uthenga wakapewedwe kankhanza omwe unayambira pa road block ya jenda mpakana pomwe pamachitikira msonkhanowu pa bwalo la jenda Community Day Secondary School. Ndipo poyankhula pa msonkhanowu mkulu wa polisi Amerine Nachuru Yoram anati anthu mdziko muno akuchitirana nkhanza zosiyanasiyana monga kugwiririra ana, nkhanza za mbanja, maukwati a ana, kuwanena okalamba kuti ndi amfiti ndi zina. Pa nkhani za ziwawa pandale mkulu wa polisiyu wachenjeza kuti apolisi amanga wina aliyense yemwe adziyambitsa zibolowe pandale atifuka Malawi ndi amodzi. Fetu tikuti sitiwalekerera wina aliyense amene akuchita za chipolowe. Mwina chitsanzo chabwino ndikuti kukuchitika msonkhano lero dzulo kunali wina anazeka mbendera zawo, nde wina amabwera nkuzula mbendera zija nkudzazikapo zake. Tikuti ayi ngakhale patakhala mbendera malo amodzi za Congress, za DPP, za PP, za UTM, kaya za PDP, kaya za chati, zonsezo zitapezeka mamodzi sizikutanthauza china chilichonse, zikungotanthauza kuti Amalawi ndife zokonda zosiyanasiyana, Amalawi tikhoza kukhalira limodzi. Inkos Maulawo yomwe inali nawo pamwambowu anagwirizana ndi mkulu wa polisiyu ndipo anati dera lake likukumana ndi mavuto osiyanasiyana ankhanza. Malingana ndi msonkhano umene wabwera panopa, msonkhano utithandizira kwambiri kuti anthu aziwe malamulo mmene ananenera Madam IG kuna kuti anthu aina kuziwa malamulo, kuna kuti ana saina kuchitidwa nkhanza komanso akuluakulu saina kuchitidwa nkhanza, komanso pa nkhani ya nkhani tikamayandikira makampeni tisaonenso kuna kuti azimayi akuchitidwa nkhanza ngati kuvulidwa, komanso achinyamata asakhalenso asagwiritsidwe ntchito kuti akapangire nkhanza anthu ena. Yemwe anayimira DC wa konsolo ya Mberwa Aveston Mulungu anati konsoloyi imamvetsetsa udindo wake othana ndi ziwawa za ndale, koma iwo anapempha zipani za ndale kuti zizitsatira malamulo pochititsa misonkhano ya ndale. Mwambowu unachitika mogwirizana ndi apolisi a mdziko la Scotland ndipo kunali zoyimbayimba ndi gulu la Police Orchestra Band komanso mpira wa miyendo. Mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda watsimikizira anthu akumpoto kwa boma la Lilongwe kuti boma liwapatsa chakudya chifukwa cha vuto la ng'amba lomwe lagwa mderalo ndi madera ena ambiri a dziko lino.
poyankhula pa bwalo la nsalu Admark mdera la mfumu Kabudula, Achimwendo Banda alangiza anthu amderalo kuti apitirize kukhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress ndi mtsogoleri wake Dr. Lazarus Chakwera kuti zitukuko zipitirire mdziko muno. Mayeso Chikhadzula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera poyankhula kukwimbira wanthu omwe asonkhana pa bwalo la Admark ya nsalu, Achimwendo Banda omwenso nduna mang'ono umodzi ndi chikhalidwe ati boma ndilodzipereka kwathunthu poonetsa kuti vuto la njala lithe mdziko muno. Iwo anati chipani cha MCP chipitiriza kuchititsa misonkhano yosiyanasiyana ncholinga cholimbikitsa chipanichi pomwe chokonzekera chisankho cha pa 16 Septemba. Ngana yakulu kunali kudzalimbikitsa chipani, kudzaonetsetsa kuti chipani chikhale cha mphamvu, chikhale cholimba, kunoko chipani nchamoyo. Koma timafunabe pamene tikukonzekera masankho a 16 September 2025 tifunabe kuti wina aliyense kunoko akavotere Dr. Chakwera. Ndiye tikuyesetsa kukusa mavoti ndikuonetsetsa kuti mavoti a Chakwera akhale ochuluka kwambiri. Kuno anthu analembetsa bwino, pachifukwa chimenechi tikuwalimbikitsa kuti kusangokhala kulembetsa kokha koma apite akavoteso Chakwera. Mawake Phungu walera kumpoto mboma Lilongwe yemwenso ndi nduna yazachitetezo Monica Changana muno ayamika president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera chifukwa chokhala masomphenya okweza dziko lino kudzera kuchitukuko cha zomangamanga mdziko monse muno. Iwo ayamikanso boma chifukwa chobweretsa zitukuko ziwiri ndera lawo zomwe nzikuluzikulu kuphatikizapo chomanga zipinda zogona atsikana pa sukulu ya sekondari ya nsalu komanso ntchito manga nyumba za polisi. Lero takhazikitsa ntchito ziwiri za chitukuko. Ntchito yoyamba ndi ya hostel malo ogona a atsikana pa Nsalu Secondary School. Nthawi yayitali atsikana akhala kudandaula komanso akuvutika kuyang'anayang'ana malo mcommunity otakhoza kumagonamo malo ambiri sanali otetezedwa ayi. Pachifukwa chimene tikufuna tithokoze a president athu Dr. Lazarus Chakwera kudzolera mu nduna wa zamaphunziro kuti tsopano ntchito ija yomanga malo ogonapo atsikana yakhazikitsidwa. Lelonso tapatsidwa malo oti tikhoza kumangako manyumba azathu a polisi. Community inoyo ndi community yoti ikukula ndipo malo ambiri adagulitsidwa. Ndipo panalipo vuto onoti tikopeza malo onena kuti apolisi athu akhoza kumangidwapo nyumba zawo. Wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo chapakati ya Patrick Zebulon Chilondola ati chipanichi chakonzeka kwambiri ndipo chiyembekezo kuti chidzachita bwino kwambiri pa chisankho chikudzachi. Ngani nkudzango wakumbukitsa wanthu chichewa cha masiku ano kuti kuwapopa kuti okonzeke bwino pa chisankho chimene chiri kubwera pa 16 September. Tere kuimbira anthu amene muliona apa ine ndangomaliza kumene kulankhula pamenepa timawalimbikitsa anthu kuti akavote munyinji chifukwa anthu awo adalembetsa. Anthu 51,000 ndomwe adalembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho chikudzachi dera kumpoto boma la Lilongwe. Pa msonkhanowu panafika nduna za boma, achiwiri kwa nduna, aphungu a nyumba ya malamulo, akuluakulu a chipani cha MCP, mafumu ndi ena ambiri. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo wayamikira nduna ya zantchito a Vitumbiko Mumba kamba kulimbikitsa ntchito za umoyo madera ku midzi makamaka mboma la Mzimba. Mkulu wa chipatala cha boma la Mzimba Dr. Prince Chirwa wayankhula izi pomwe ndunayi imapereka ma ambulance awiri omwe anati mwa zina athandiza kuchepetsa imfa zodza pobereka. Kunoko kumbalachanda ku Yautini ndi utali kwambiri ndi kuboma. Chifukwa chimene chocho nthawi zina tikafuna kutumiza mapatient amene adwalika kwambiri zimakhala zovutirapo makamakaso nthawi ya mvula ngati ino. Nde maambulance amene wawa atithandiza kwambiri ife ngati ADHO kuti ino ntchito yathu yopanga kutumiza mapatient odwalika kuchoka panopa kufika kuboma ikhale yoti yacheperapo. Mawu ake Engineer Vitumbiko Mumba anapempha anthu andale mdziko muno kuti atsogoze kutumikira anthu osati ndale. Magalimoto aga nganecha ngachipani cha kweni ngale na Mzimba Central tapigana kweni ndipo awana mazaza pa magalimoto aga ndio leneko wakuchipatala ngani ya operations and logistics mbakuchipatala
kweni kulipira draivala, maintenance na mafuta, ivyo valekere ine na bongwani winu. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa Amalawi kuti apititse patsogolo chikhalidwe kudzera mu ntchito zaluso. Apolisi mdziko muno achenjeza kuti amanga wina aliyense amene adziyambitsa ziwawa pa ndale. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Dedza Dynamos ili pamwamba pa matimu onse mu TNM Super League patatha sabata yoyamba ya mpikisanowu. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with Parapain and Ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Gulani imani chilani, changu pamalo. Takulandiranso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Sipikala wa nyumba ya malamulo Mai Catherine Gotanihara wati boma limanga madamu amadzi m'madera aku midzi pofuna ulimbikitsa ulimi wa mthirira pamene dziko lino likukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Gotanihara omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP amayankhula izi kumpherembe mboma la Mzimba pa msonkhano wa ndale. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Poyankhula pa sitolo za ku Mpherembe ku dera la Senior Chief Mpherembe, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Catherine Gotanihara ati boma la President Chakwera laika mtima kwambiri pa ntchito yotukula ulimi chifukwa ndi nsanamira ya chitukuko cha dziko lino. Gotanihara omwenso ndi sipikala wa nyumba ya malamulo awuzanso anthu kuti boma laika padera ndalama zochuluka zotukulira ntchito za ulimi othirira mdziko muno. President akuzindikira kunena kuti olo apatse fertilizer chifukwa cha vuto la mvula fertilizer payekhayo sawathandiza. That's why president amba kubweretsa nkhani ya irrigation imene tiyathokoze mu budget ya chaka chino ayikamo ndalama zolongosoka ndipoti ndi chikhulupiriro kuti kunokonso ngati kumpherembe tipanga benefit cholinga chonoti anthu azitha kulima ngakhale kulibe mvula chifukwa tikatero ndi kuti njala ichepa. Yemwe ayimire chipani cha MCP kuzambwe mboma la Mzimba Harem Kandawire ati nkofunika kuti boma la MCP lipitirize kulamulira dziko lino chifukwa alimi kuphatikizapo afodya akupindula koposa. Nkhani ya mitengo ndikuuzeni pano ngati pali chifukwa chokwanira choti anthu akuno azamvotere Chakwera ndi kuona mitengo yabwino mu nthawi ya Chakwera. Ndiye sanga mtayi apopo inenso ndili mulimi ndi chisanzo ineyo ndikuziwa kuti mitengo yabwino ikubwera ndi boma ili lilipo. Ndipo Inkosi Mpherembe ya ku Mzimba yapempha boma kuti liganizire anthu akudera lake ndi chakudya chifukwa sakolola bwino kamba ka vuto la mvula chaka chino. Ena amene anali nawo pa msonkhanowu ndi wachiwiri kwa mlembe wamkulu wa chipani cha MCP Auchizi Mkandawire yemwenso ndi nduna ya achinyamata ndi masewero. Sukulu ya zaumoyo ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yatiposa chedwapa iyamba kuchita kafukufuku wa mankhwala azitsamba ndi kuyamba kupanga mankhwala azitsamba pamwamba mdziko muno. Wanena izi ndi wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya KUHES Profesa Mark Malewa pamwamba omwe sukulu yawo imasayinira na mgwirizano ndi bungwe loona za zomeramera ndi mitengo la National Herbarium and Botanic Gardens of Malawi mu mzinda wa Blantyre. Mgwirizano umenewu ndi wa bwino kwambiri
ndiwothandiza ifeyo ngati akuhes, ndiwothandiza dziko ngati la Malawi kuchita preserve mitengo ya chilengedwe, mitengo imene ili pa chiopsezo yoti basi itha. So kwa ifeyo singwirizano wokha oti tingosayinirana, koma ndi mgwirizano wamphamvu oti ifeyonso ndi opportunity yoti tikhale ndi mitengo yomwe ikhoza kugwiritsidwa ntchito pa mankhwala. Tikudziwa ifeyo monga akuhes mankhwala zisamba amagwira ntchito. Kupyolerapo tili ndi program yomwe idziyang'unika za mankhwala zisamba, kuzichita package mwa mtundu woti anthu tikhoza kupereka kwa mapatient, imene timapereka mapilisi a Panadol. Pothirirapo ndemanga, mkulu wa National Herbarium and Botanic Gardens of Malawi Dr. Zakaria Magombo wati mgwirizano wawo ndi kuhes upindulira dziko lino chifukwa iwo ndi akadaulo pa nkhani yosunga komanso kudziwa zomera ndi mitengo yosiyanasiyana yomwenso ndi mankhwala a matenda osiyanasiyana. Ndi mgwirizano ofunikira monga tikudziwa kuti akuhesi amachita kafukufuku pa nkhani za umoyo. Nde nkhani za umoyoyo mbali ina zimakhudzako mitengo imene imagwiritsidwa ntchito ngati mankhwala azitsamba. Ife ndife akadaulo ku nkhani ya mitengo. Nde pamene tikuchita kafukufuku limodzi timenera kuti mitengo imene tikuchita kafukufukuyo tikuidziwa mokwanira, chifukwa nkutheka ukatenga mtengo olakwika chifukwa choti luso lozindikira mitengo imene kufunika mulibe. Nde ife kubwera kwathu tabweretsa luso limenelo. Nde awiri ife tikakhala pamodzi tidzakhala nkuthekera kochita zinthu molondola, chifukwa kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba sitidzasiya, koma ngati tikuagwiritsa ntchito mopanda standard nchifukwa ya nthawi zina zake kugwiritsa ntchito mankhwala amene kumakhala ngati kovutanso mwinanso kuononga moyo wathu, nchifukwa kuti ma standard ogwiritsira ntchito mankhwalawo tilipo. Bungwe la anthu ona zogula katundu la Malawi Institute of Procurement and Supply lati kugwiritsa ntchito luso la makono monga artificial intelligence ndi njira yokhayo yomwe ingathandize kuthana ndi mavuto akuchedwa pogula katundu. Katswiri owona ntchito zogula katundu Amos Nyambo ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa mamembala a Malawi Institute of Procurement and Supply anthambi ya ku chigawo chakumwera. Simeon Boyce ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mamembala a MIPS nthambi ya chigawo chakumwera akukumana mcholinga chokuti achezere limodzi akugawana nzeru za momwe angapitisire patsogolo ntchito yawo. Mmodzi mwa akuluakulu omwe ali nawo kumwambowu yemwe ndi katswiri wodziwa zogulagula Amos Nyambo akunena kuti kubweretsa luso la makono monga artificial intelligence ndi njira imodzi imene ingathandize kuti ntchito zogula katundu mdziko muno ziziyenda mwachangu. Ndinene kunena kuti kuchedwetsa zinthu procurement ndi ndondomeko kapena kuti ndi process zimene zimakhala magawo osiyanasiyana. One, kuyambira amene akufuna chinthucho ife ogula komanso angakhale ma suppliers amene akutipatsa ntchitoyo kapena kutipatsa ma service. Muona kuti monsemu muli anthu amene amagwira ntchito osiyanasiyana, so singane kuti department imodzi imene kuchedwetsa koma zimafunikira kugwirizana. Chifukwa chino mwina lero timakamba zoti mwina ndondomeko zimenezi instead of kuti mwina pazikhala munthu amene adziyang'ana mkutani mwina tenga kandi mwina ngati automation embracing maukadolo atsopano kunena kuti mwina ntchito zimene zozo zizichepa kuchotsa kuti munthu asamakhala kuti akugwira mwina kutopa kapena kutani zanchulukira. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Vitumbiko Mumba apempha makampani kuti asamakondere akafuna kuthandiza pa nkhani za masewero mdziko muno. Amumba anena izi ku Mzuzu pamwamba osayinira na mgwirizano wa ndalama zokwana 75 million kwacha za chikho cha mchigawo cha kumpoto cha masewero a mpira wa manja zomwe apereka ku bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM. Rodoviko Nyirenda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwamba osayinira na mgwirizano wa chikho cha masewero a mpira wa manja cha ndalama zokwana 75 million kwacha cha kuchigawo cha kumpoto omwe akuthandiza ndi injinia Vitumbiko Mumba yemwe ndi nduna ya malonda ndi mafakitale inati chigawo cha kumpoto chakhala chikusowa thandizo loyendetsera ligi kwa zaka zambiri. Ichi ati ndi chifukwa chake apereka thandizoli. Injinia Mumba inapemphanso makampani mdziko muno kuti adzipereka thandizo pa masewero ena aliwonse mofanana. Kenako injinia Mumba anati akukhulupirira kuti thandizo lomwe aperekalo
litukula masewero a mpira wamanja ku chigawo chakumpoto komanso mdziko muno. Region Imozi Karwanda sponsorship league mbili is unfair, and that's why let me come in whatever I can come up with. Komanso Ubempa makampani ndio mama za CSR asamana ya mbali Imozi kuti mbali Imozi na asamana neko at least as sponsor wa kaonsa. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja mdziko muno la NAM Avitumbiko Gubuduza anayamikira injiniya Mumba kamba ka thandizoli. Iwo anatinso thandizoli lithandiza kukonzanso ndondomeko yomanganso timu la fuko la masewero a mpira wamanja. Kubwera kwa sponsorship kuthandiza kuti pakhale at least pamene wazisewera kuti kuti afanane konda zinzawo opportunities amene akukhala kufana kwa maplayers atonse mdziko muno. So ichi chinthu chachikulu kwambiri katsikanacho akumbolo nawonso akhale ndi ligi yawo yowathandiza kunena kuti azisewera pafupi. Izi zithandiza kwambiri kunena kuti atsikana awaso akhale ndi mpata okapanga join national team. Pakadali pano komiti yoyendetsa masewero a mpira wamanja ya kuchigawo chakumpoto yapempha matimu akuchigawochi kuti ayambe kulembetsa kuti alowe nawo muchikhochi. Mwambo osayinira mgwirizano wa chikhochi unayamba ndi Ndawala kuchokera ku bwalo la zamasewero la panja la Mzuzu kudzera pa Clock Tower kufika pa roundabout ya Shoprite, ndipo kenako kunali mwambo otsegulira chikhochi ndi masewero a mpira wamanja. Chigawo chakumpoto chakhala chopanda thandizo lokhazikika ndi mipikisano kwa zaka zambiri. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Ndipo timu ya Dedza Dynamos ili pamwamba pa matimu onse a mu TNM Super League patatha sabata yoyamba ya mpikisanowu. Dedza yatsogola potengera zigoli itagonjetsa Craig Sporting ndi zigoli 4-1. Iyo ikufanana mapoint 3 ndi matimu ena 5-2. Masewero ena Mighty Wanderers yagonjetsa Blue Eagles pamene Karonga United yapambana koyenda ndi Civil Service United. Nayonso Moyale Barracks yagonjetsa Songwe Border United koyenda chimodzimodzi Kamuzu Barracks yachita bwino ndi Mzuzu City Hammers koyenda. Matimu asanu apambana koyenda musabatayi. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane na inso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa Amalawi kuti apititse patsogolo chikhalidwe kudzera mu ntchito zaluso. Apolisi mdziko muno achenjeza kuti amanga wina aliyense amene adziyambitsa ziwawa pa ndale. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Dedza Dynamos ili pamwamba pa matimu onse mu TNM Super League patatha sabata yoyamba ya mpikisanowu. Munali ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Towson Kamalata. Usiku wabwino.